Ɛ gɛr rɛ nɛ nɔmɔ. Ɛ gɛr ɛn gua̱th mɛ kɛɛliw mɛ wä kui̱ny mi ɛ gɛr rɛ. Ci kɛ dey ni kiɛn tɔ̱ ŋäc wä dey ni tɛ dey ni wä kɛ rɛc. Guic kui̱c mi ŋäc yɛ jɔw tɛn mi ɛ ŋa̱r mi di̱i̱t lɔŋ rɛ. Ŋot ɛ nyieeny na ŋot ɛ kɛ la tëë dey tëë kɛ tɛn. I̱ garɛ bɛcɛ garɛ. Mi nɛnɛ. Guic na nɛnɛ tëë nɛn tɛ kun a lɔ wi̱i̱ car a lɔ guic kɛ tin kɔn la̱t kɛ rot in. Ai, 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 ai. I̱. Gar bɛcɛ gar cɛ rɔ tɔw. Ɔnɛ ti a Ramadan thin tɔ ruac na kɛ jɛn gua̱th mɛ kɛ. Ɛ ɔ dɛr thok pan ɛn dɛr a pan diɛ wɛ. Ay, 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 ay. In go pay kɛ puɔt thi̱n dän wä. عامل حسابي يا جماعة، عامل حسابي. ظاهر شديد إني قاعد في حتة بعيد وحريص يعني، وقاعد أجري مع الناس في الموضوع ما. Ay, ay. Ay, ay, ay. يلا، بس في حاجة ما منطقية، في ضرب من قريب شديد هنا، صوت واضح من الجهة ده. Kä mec dua̱a̱c kɛn ɛn dee kui̱c riɛn dee ciɛ jɛn ɛ gɛr ɛn dee kui̱c mɛ diɛw jɛ. Ja kui̱c car kui̱c mɔ. Tarbiɛlɛ. La guic guic dee nɛnɛ nyieth kɛ guɔmɔ kä jɛn yieth kä jɛn tharay mɔnɛ. Jɛn tharay mɔ jɛn yieth kɛ thin rɛ lɔŋ ɛn gua̱a̱th mɔ mɛnɛ. Kukɛ lɛ wä thin ɔ te kui̱ kɛn di dee kɛ cupɔn rɛ. Ɛy te tin ɛy ti civil te thin de cir mi kɛ dee ni kɛ rot yɛn te ko kɛ dee ni te. Kɛ ŋäc jäl kɛ baŋ di te lo̱ thilɛ kɛ rɛ. سبحان الله، في ناس، في الشفع بتاعنا، في رجال قاعدين جنب التاتشر. Riɛk kɛ jɛn tuɔ guic, guic, guicɛ. Guicɛ. Ari na thuk gari. Kɛn dee in di ku te ni rɛy wec kɛn diaal gua̱a̱ kɛl ma mi guic yɛn te a dɛr tëëdɛ ma. Ci riɛk. Ayec, ayec. Bɛcɛ, bɛcɛ.